Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ивд ӕрцӕудзысты. Бындурон цалцӕггӕнӕн фонды кусджытӕ лифты ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст дардзысты бӕрнондӕрӕй. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы сцалцӕг кӕнын хъӕуы 166 лифты. Ныртӕккӕ уал ахӕм куыстытӕ бындуронӕй бакӕнын бантыст 36 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Ацы азы кӕронмӕ ма бӕрнон кусджыты хъуыдыйы ис 35 хӕдзары 70 лифты сцалцӕг кӕнын. Цы 96 лифты ма дзы баззайа, 38 бирӕуӕладзыгон хӕдзары, уыдоны цалцӕгмӕ та бындуронӕй бавналдзысты фидӕны. Ӕстдӕсӕм азы мидӕг министерство региональный операторимӕ бацалцӕг кӕнинаг сты 100 хӕдзармӕ ввахс, 95 хӕдзары. Уыдонӕй бирӕтӕ цӕуынц ивд лифтытӕ, иннӕтӕн цалцӕггонд цӕуынц кӕмӕн сӕ хӕдзӕртты сӕртӕ, кӕмӕндӕр йӕ фасадтӕм зилынц. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, иннӕ аз нӕ куыст кӕй фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм, мӕ фылдӕр хӕдзӕрттӕ кӕй бацалцӕг кӕндзыстӕм, уый.